Oke guys, di video kali ini saya akan membawakan sebuah tutorial bagaimana cara live rekaman menggunakan suara asli. Untuk pertama, hal yang pertama kalian mesti siapkan dulu skrip untuk live-nya. Skrip itu apa? Skrip untuk yaitu tulisan kalimat kata-kata yang akan kalian ucapkan ketika live nanti. Itu bisa kalian tulis atau ketikkan atau bisa kalian cari di akun-akun yang sering kalian ATM, lalu bisa kalian untuk tiru dan modifikasi untuk pengucapan skripnya. Dan untuk hal yang pertama kalian harus mempersiapkan skripnya terlebih dahulu. Setelah skripnya udah jadi, katakanlah sudah jadi, kalian membagi skripnya itu menjadi bagian-bagian ya. Kalian membagi skripnya itu menjadi beberapa bagian. Seperti ini, misalkanlah untuk paragraf 1, untuk nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Ini tuh gunanya apa dibagi seperti ini? Untuk menjadikan beberapa audio. Untuk live sekarang dengan rekaman itu mesti menggunakan beberapa audio yang dimana kita harus mereshuffle kata-katanya tersebut agar tidak terdeteksi pelanggaran, karena pada dasarnya TikTok melihat melihat kenapa kita bisa mendapatkan pelanggaran karena ada yang pertama TikTok itu melihat intonasi, terus yang kedua TikTok itu melihat dari segi kata per kata atau per kalimatnya. Jadi ini gunanya kalian ketika udah punya skrip, kalian bisa memakai skrip ini lalu kalian rekam suara. Kalian bisa rekam suara di HP. Jadi per bagian, misal untuk audio ini kalian bisa namakan audio 1, audio 2, audio 3, audio 4, audio 5, dan sampai seterusnya. Saya sarankan untuk setiap audio itu sekitar 10 sampai 20 detik. Untuk lebih juga bisa. Nah, setelah saya menyiapkan skrip untuk live, lalu saya menyiapkan untuk rekaman. Apa saja yang biasanya saya siapkan untuk rekaman? Saya biasanya memakai bel ini ya, bel service bel app. Jikalau kalian belum punya bel, kalian bisa memakai aplikasi ini dan perekam suara. Perekam suara bawaan, bisa pakai perekam suara bawaan. Lalu selanjutnya kalian klik belnya dan kalian bisa untuk buka dalam tampilan pop-up. Setelah itu kalian rekam suara dan kalian bisa rekam suara seperti ini. Hayu bun, hayu dikerjepin bun, cinta, hamper dan kue keringnya bun. Yang masih mau aku CO aku tunggu di 10 menitan lagi ya bun ya. Yang masih mau CO aku tunggu di 10 menitan lagi ya bun ya. Yang masih mau CO beli 1 dikirim 6 kue loh bun. Beli 1 dikirim kue. Ya, begitu. Setelah itu, setelah selesai rekaman, kalian bagi beberapa part lalu kalian save. Dan setelah itu kalian masukkan ke Telegram. Setelah selesai rekaman, kalian membuat channel di Telegram. Buatlah channel di Telegram. Buatlah channel, new channel. Kalian bisa ketikkan live kue rekaman. Lalu klik OK. Private channel. OK. Lalu kalian bisa masukkan suara tadi.
Ini Gistu 23. Setelah itu kalian berbagi ke Telegram, masukkan ke Telegram, kirim ke Telegram ke Liveway rekaman. Setelah itu kirim. Nah, setelah itu untuk memutar suaranya kalian bisa klik ini. Ayo bun, ayo dikecipin bun, hampers dan kue keringnya bun, yang masih mau CO aku tunggu lalu di 10 menitan lagi. Pakai yang ini ya. Repeat list sama shuffle list. Pakai repeat list sama shuffle list ya. Oke.